Ala su kpe, ala su kpe, a-ita. Angasa so na ya ti kodro ti e ayeke tambula na le ti kodro. Gi bango ngasa kue aga tënë. Même amolenge abaa ngasa, tere ti ala nzere. Ala baa ngasa. Angasa so ahon ndo be ti ya ti kodro ti e kâ so mo yeke baa ni. Akondo so ayeke uru ndö ti gere ti azo so mo yeke baa ni. Na ya ti kodro so e yeke daa so. Aga ye ti luxe. Akondo aga ye ti luxe na ya ti kodro sese ti Poto. Taa ngasa na akondo so. E na ala e yeke na le ti kodro na e kâ. Me ge so da ti ala e daa. E na ayeke ngia pepe. Ita, ala su kpe, ala ga si mbi vunga na ala sango. Mbi tene mbi vunga sango hio. Mbi na ya ti tambula ti kusala. Mbi kpe hio, bata lo so. Kpakomo lo. Ala su kpe ita. Ala su kpe. Ala ga si mbi vunga sango, mbi vunga sango hio tongaso. Tënë ti kodro. Mbi ga na ya ti tambula ti kusala si mbi tene bon, alingbi mbi luti na mbeni ndo titene mbi vunga na ala sango. Ayeke tongaso si mbi ti na place so, palasi so ala yeke baa ni. Akondo kue palasi ti ala ayeke. Akondo ti e kâ so ala yeke uru. Même mo za martyr tongaso ala uru awe. Mais kondo ti ge so même kete da ni kue lo peut ti hon ape, ka ala yeke tene mbeni ye ge. Ye ni na e kâ. Ala baa a-ita awali so ayeke gi lege ti sara si bagara ni adu wala ala yeke zi kobela tere ti lo kâ, ala yeke gbuguru bagara ni. Abaa le ti lo. Ayi, taa kodro sese ti Poto, hein. Ge so même taba aye ti du azo ayeke na tere ti lo. Nyangu aye ti du azo ayeke na tere ti lo. Na e kâ nyangu lo wani lo ke du, hein. Besoin mbeni zo. Ngasa aye ti du, mo baa ala na tere ti lo kâ ti soigner ngasa ni ti gi lege ti tene apete molenge ni. Wala ala yeke pete molenge ni na place ti lo, mais ye ni ayeke ngangu so ti fa na ala atene kodro ti la loi ayeke kodro ti la loi. La loi ayeke sioni ye ape. La loi ayeke titene ye kue aduti nzoni. Ando azo ti kodro so e yeke na ya ti kodro ti ala so, ala nga aussi ayeke tongana e. Mais so ala baa gigi ayeke lekere ni. Titene gigi aga nzoni, faut mo lekere ni. Si ala lekere ti ala laso ala duti nzoni. Mais e nga alingbi titene e kue e lekere ti ti e. E peut ti ngba gi na ya ti potopoto ape. Adu molenge so lo de foroto. Mama ti lo angba ti mu na lo me wala lo ngba ti nyon biberon. Asi mbeni ngoi lo yeke za me, lo yeke za biberon. Lo wani lo yeke ara, lo gbu ye lo tambula, lo kpe loro na lo wani lo trika ti sara titene gigi ti lo ague na dawa. Dunia ti zo ayeke nga aussi lege oko tongaso. Dunia ti kodro ayeke nga aussi lege tongaso, oko tongaso. Mais ti ti kodro ni so tongana nyen, a-ita ti mbi? Tongana ala yeke ma mbi, ala kangbi limo so. Tongana ala yeke ma mbi nzoni, alingbi ala tokua na mbi 5 sur 5, Kerembese yeke ma mo. Tongana ala yeke ma mbi nzoni, alingbi ala tokua mbeni kete mwa mbeti so ti fa atene ala yeke ma mbi wala cœur. Titene mbi hinga mbi tene baa ala yeke ma mbi. Kozoni si mbi to nda titene mbi londoro ya ti sango so, mbi yeke londoro gi hio tongaso tënë ti so mbi ma tënë ni si mbi tene alingbi mbi bi na mê ti ala. Ye so ayeke tambula na mbage ti kodro ti e ayeke ye ti mawa. Ayeke ye ti vundu. Mbi gbu gere ti ala ayeke sioni yanga pepe. Me tongana e keba pepe, kodro ti e so, Be Afrika so e yeke perdre. Tongana e keba pepe, e yeke perdre kodro ti e ndali ti irresponsabilité ti adirigeant ti e, a-ita ti mbi amolenge ti Be Afrika. Mbi répéter na ala. Tongana e keba pepe, e yeke perdre kodro ti e. Fade e za ande kodro ti e ati, parce que e yeke na azo so ayeke irresponsable, ala yeke penser gi na ala, na nzara ti ya ti ala. Fade e za ande gi kodro ni ati, parce que ambeni azo adécider atene ala yeke réfléchir ape. Et puis ala ye ti empêcher e so e yeke réfléchir titene e réfléchir. Fade e za ande gi kodro ni ati, parce que ambeni acentrafricain apenser que kodro ni ayeke gi ti ala. Et que i yeke na droit oko na ya ti kodro ni pepe. Non, apeut ti gue ape, ita. Apeut ti gue ape. Ala ye ala fâ e. Ala fâ e kue. Mais e yeke continuer ti sara. E yeke continuer ti sara ye so e yeke sara ndali ti kodro ti e. Ita, ala kangbi limo so, Cécile Adossi atene ye ni ayeke na lege ni. Singila. Bi a-ita, ala toka cœur, azo ayeke tiri na limo ni titene akui abuba, ala toka cœur. Gbu gere ti ala, ala toka gba ti cœur, gba ti cœur, gba ti cœur. Ala za limo so e sara tënë ti kodro, pardon. Pardon. Biri na ya ti limo so biri mbi sara, mbi sara tënë ti dialogue républicain na ya ti kodro ti e. Mbi sara tënë ti comité préparatoire ti dialogue républicain. Na ya ti limo so biri mbi sara, mbi sara tënë ti budget estimatif ti comité préparatoire so. Biri mbi to nda titene mbi londoro ya ni gi kete mois tongaso mbi zi ya ni mingi pepe. Ala hinga ye nyen si asi, ka mbi tene na ala mbi tene ye so kue ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Tongana mbi kerembese laa mbi ye ape si mbi yeke hinga ni ape. Me tongana mbi ye ti gi ti hinga mbi yeke hinga ni. Na ngoi so biri mbi yeke vunga sango na ala kanda na tere ni, amolenge ti kodro so ayeke na ya ti comité préparatoire ti dialogue politique so abongbi. Ala baa mbeni fini ndokua ti bongbingo ti ala ni ada so abaa gigi. Na ngbere ndo so a iri ni atene camp Fidèle Obrou so asara cité présidentielle kâ wala cité ministérielle wala cité ti anyen so fadeso ala yeke sara réunion kâ kue so. Ala bongbi biri kâ. Pendant 3 heures de temps so amembre ti comité préparatoire ti dialogue so abongbi. Na so na popo ti ala, akota azo ti bendo ti gigi ayeke, areprésentant ti ya ti comité ni ayeke. So akota alembe ayeke na ya ni pendant 3 heures de temps. Ala bongbi gi titene ala hunda lego ti mba asara tongana nyen si budget so ani sara ni na wendengo ni asigi na Kerembese awara ni si aza na ndö ti gbanda tere, zo kue ahinga tënë ni asara tongana nyen. C'est-à-dire que ala retenir souffle ti kodro pendant 3 heures de temps. Ay, azo ni aye ti bira na ye ti ni ngangu, mais ayeke gue ape. Na dawa ti alembe, akota zo, ala retenir souffle ti kodro gi ti hunda lego ti mba, ti hunda le ti mba. Zo wa laa asara si ye ni so asigi, budget estimatif so e sara gi na gbembingo asigi si Kerembese aza ni si azo ti réseaux sociaux ayeke publier ni, acentrafricain kue ahinga. Ye so e sara fadeso ayeke titene acentrafricain ahinga ape. Ala papa pendant 3 heures de temps. 3 heures de temps, ala papa. 3 heures de temps. Mais bendo ti gigi ayeke na tere ti ala. Akota zo ayeke na tere ti ala. Azo ayeke hunda tere ti ala atene, mais so amara ti azo ti nyen laa tongaso? So azo wa laa? Azo ni so atene ayeke bongbi tënë ti paix titene siriri aga na ya ti kodro so laa. Mais paix ti nyen laa finalement? Ala peut ti sara tënë ni so gi tënë ti budget laa ayeke so ala. So budget ni so peuple ahinga awe si tënë ni ayeke so ala so. Azo ayeke hunda tere ti ala atene, mais alondo tongana nyen si ani retrouver tere ti ani na ya ti bêtise? Ani retrouver tere ti ani na ya ti popoto ti akota ababa na akota amama, a-irresponsable. Acommencer na président ti ala, Touadéra ni na ala tout, jusqu'à amembre ti comité ni tout, ala kue gi a-irresponsable. Gi tënë ti budget laa so ala. Et puis, bon, budget ni so, pourquoi ala ye titene acentrafricain ahinga ape? Atitene ague atene que non, que mbi Kerembese, tongana mbi hinga so, ala gue mbi ayeke soupçonner ambeni azo. Asoupçonner, iri ti lo ni zo wa, représentant ti URCA so ayeke na ya ti comité préparatoire so ayeke Serge Pismis, que Serge Pismis laa si adoit ti mu ni asigi. Hein? Mais ala na Serge Pismis ni kue ayeke gi oko. Ala kue gi oko. Ye so ala na ala lo kue ayeke baa nzoni kâ so lo peut ti mu lo sigi na ni. Si atene ayeke soupçonner lo. Parce que tongana e yeke baa émolument ti ala, intéressement ti ala, prise en charge ti ala, ti ti ala ni akota ahon ti Serge ni, wala ti Serge ni akota ahon ti ti ala, ti ala kue ayeke gi oko. Donc lo Serge Pismi so lo londo lo gue na iri ti URCA so, lo kue lo gue aussi tënë ti émolument ni. Donc lo yeke différent na atanga ni ape. Non, lo laa lo doit ti mu lo sigi na ni, parce que na ya ti li ti ala, ala soupçonner atene mbi Kerembese, mbi yeke proche na Dologuélé. Mais vraiment, est-ce que kpe ti li ti ala ayeke daa? Kpe ayeke na ya ti li ti ala? Kpe, même si fade mbi yeke militant ti URCA ni. Donc na ya ti URCA ni azo ayeke réfléchir kâ ape. Même si tongana mbi yeke proche ti Dologuélé ni, donc mbi yeke réfléchir ape parce que mbi yeke proche ti lo. Comme ala yeke na tere ti réfléchir ape, même kodro ayeke fou, ala yeke ye gi daa so, ala pensé que zo kue ayeke tongana ala. Si donc mbi yeke ti mbi yeke ge titene mbi mu hon ti mbi ni, même ye ayeke fou mbi kue mbi kanga ni, et puis mbi yeke ye gi daa na bêtise ni ague na ni. Donc ti ala relation humaine ni ayeke titene même ye ça va ape kue mo ye gi daa parce que il faut mo ye daa parce que mo ye daa titene zo ni aduti nzoni, et non ye ayeke avancer ape. Mbi yeke na compte ti rendre na Dologuélé ape. Mbi yeke na compte ti rendre na mbeni leader politique oko ape. Mbi devoir mbeni ye na mbeni homme politique parce que mbi doit ti réfléchir par rapport na mbeni homme politique ape. Mbi yeke réfléchir par rapport na Centrafrique. Mbi yeke sara ye ti mbi kue ndali ti Centrafrique. Mais justement, ye so asara si mbi ti linda ya ti parti politique ape so laa. Mbi ti linda ya ti parti politique ape parce que mbi ye titene même ye afun, zo atene na mbi mbi yeda, mbi peut ti yeda ape. Mbi yeke tellement libre na bango ndo ti mbi, libre na ya ti sarango ye ti tere ti mbi kue, que mbi peut ti duti assujetti na mbeni zo. Le ti mbi akanga tongana otaba, mbi yeke gue gi na ni, mbi gue na ni ape. Mbi yeke na relation na aleader politique so tout. Mbi peut ti linda parti ti ala. Mbi peut même ti linda parti ti Kelemba ti Zinga so zo ayeke nga da nga mingi ape so, mbi peut ti linda da mbi alo e sara kua kâ. Mbi peut ti linda parti ti Kamuni e gue sara kua kâ. Mbi peut ti linda parti ti Dologuélé mbi gue mbi sara kua kâ. Mbi peut ti linda KNK mbi sara kua. Mbi peut ti gue na URCA, mbi peut ti gue na MRPC, mbi peut ti gue na parti ti aleader politique so tout mbi sara kua. Même na ya ti Chemin de l'Espérance. Mbi na problème na zo ape. Mais problème ti mbi ni aye ti so, mbi peut ti accepter injustice ape. Mbi peut ti accepter bêtise ape. C'est-à-dire que ayeke mbeni ye so ayeke kpakara ya ti corps ti mbi. Ayeke ni aye ni, aye ni ape mbi yeke ni. Alors, donc tongana mbi yeke londo ti défendre cas ti Centrafrique, pasi ti acentrafricain. Tongana mbi baa mbeni ye so ça va ape, mene ti azo ayuru. Donc ala ku mene, mene ti azo ayuru. Azo akui awe wala ague na ya ti comité préparatoire titene ala su mene ti azo ni, akpakara mene ti azo ni na tere, ala vivre bien na ya ti comité préparatoire par rapport na mene ti acentrafricain. Alors e sara tënë ni ape. Et puis mo sara tënë ni. Donc, certainement, Serge Pismis laa si amu tënë ni atene na Dologuélé, si Dologuélé atene. Mais ni asara ala. Est-ce que Dologuélé ayeke na ya ti pouvoir ti ala so kasi même ala so so kue mbi yeke hinga tënë ni so ala yeke sara bêtise mbi yeke hinga ni même na yango ti gbia na gbe ti gere ti président de la République. Mbi yeke hinga ni kue so Dologuélé ayeke na ya ni kâ. Ala peut ti tene aréfléchir ape, zo apeut ti réfléchir, zo ti réfléchir aramener zo na mbeni parti politique, aramener zo na mbeni leader politique. Parce que ala pensé que aleader politique ni apeut ti sara nyen na zo. Mais justement, e ayeke ge. Et so ayeke engagement solennel so mbi mu, parce que lani mbi sara limo mbi tene na ala. Mbi yeke en train ti réfléchir. Fade ti yeke mbi engagé tere ti mbi politiquement wala mbi sara nyen na ya ti ye ni ayeke merde. Na ya ti réflexion ti mbi, kete ngoi so mbi mu ti gbu li ti mbi. Mais mbi trouvé que mbi linda na parti politique, mbi yeke duti efficace tongana ti so mbi ye ni so pepe. Quelle que soit idéologie ti aparti ni, mbi yeke efficace ape. Mbi préféré ti ngba na ya ti société civile. Et so ayeke engagement so mbi mu. Parce que n'importe quel parti so ayeke ga na pouvoir, tongana intérêt ti acentrafricain na lege ni ape, lo wara mbi Kerembese na lege ti lo. Même mbi na mo he ngia. Même ayeke Dologuélé, lo wara mbi na lege ti lo. Ayeke Ziguélé, tongana lo sara kua ni na lege ni ape, lo wara mbi na lege ti lo. Ayeke Meckassoua lo yeke wara mbi na lege ti lo, ayeke Kamoun lo yeke wara mbi na lege ti lo, ayeke Zingas lo yeke wara mbi, ayeke même Bozele akiri, même mbeni zo nde, zo ni ayeke wara mbi na lege ti lo, parce que fin des fins, il faut mbeni Centrafricain ayeke so adoit ti défendre intérêt ti peuple centrafricain. E yeke na ni ape. Ala baa ye so Christian Beninga ayeke sara. Mo yeke ma même go ti ala ape, même ala yeke incapable ti bongbi zo 20, 30, 40. Même Gervais Lakosso. C'est-à-dire que société civile a existé ape. Or, e doit ti wara mbeni société civile so ayeke visage ti problème centrafricain. Mo yeke zo wa, mo yeke zo wa, lo zi na le ti mo. Même mo na lo ahe ngia, ate ye place oko ayeke ni ape, lo ke na mo. Et puis mbi, ye so mbi sara pendere laa. Donc mbi titene ala hinga. Et so mbi mu engagement solennel ti mbi, mbi linda ya ti parti politique ti zo oko pepe. Mbi créer parti politique ti gue ti sara ombre na zo pepe. Mbi yeke gi na ya ti société civile ndali ti intérêt ti Centrafrique. Et ge so mbi tene na ala ayeke permettre na ala titene ala calmer tere ti ala une fois pour toutes. Mbi mu carte ti mbeni parti politique si mbi doit sara lettre ti démission na zo ape. Mbi yeke libre, open na ya ti kua so mbi sara ndali ti intérêt ti kodro. Et so adoit duti clair, donc ala zi be ti ala na ndö ni. Maintenant que na so mbi ga na précision titene ala hinga. Mbi tene Sese Seko Mbi Kerembese. Ton kekereke ala ma mbi atene mbi linda parti politique, ala mu tënë so mbi tene so ala kiri na ni na le ti mbi. Mbi yeke linda parti politique pepe. Donc, même ala leader politique so ala pense na ya ti li ti ala que ala yeke gi na lege ti nzere mbi tene mbi linda parti politique ti ala, ala zi be ti ala. Ala so ayeke soupçonner que zo ayeke na peko ti mbi, zo ayeke na peko ti mbi pepe. Mbi yeke libre ti ye so mbi sara et puis ayeke gi ndali ti kodro. Et donc mbi décider titene mbi porter souffrance ti Centrafrique. Ala so biri ayeke douter na mbi na kua so mbi yeke sara, mbi mu position ti mbi clair titene ala hinga. Parce que ala baa niveau so ye so ayeke gue na ni so. Tongana société civile a équilibrer ye ni pepe, Touadéra ayeke fâ e. Aleader politique ayeke fâ e. Même ala so asara nzara actuellement ti gue ti ga présidence. Pour l'instant ala yeke na ya ti opposition, tënë ti yanga ti ala anzere, tongana ti so biri tënë ti yanga ti Touadéra anzere. Lo gue na li ti social. Non, il faut mbeni zo ayeke. Et puis mbi tene kua ti mbi laa. Pour l'instant, tongana ti mbi tene ayeke clair awe, mbi kiri fadeso na ndö ti tënë so. Mbi tene fade ti comité préparatoire ti anyanke so, anyanke na anyankini. Ala yeke mu fade occasion, ayeke gi fade mbeni ye titene aleke tere ti ala, ala so ngangu ti ala hunzi awe so, ala wara ye, ala so ayeke surendetté so, ya ti dette ti ala hunzi. Ala so ayeke gi fade kobe ti wara position ti ga ministre, awara ye ni na ya ni, agi par tous les moyens. Mais peuple centrafricain laa apeut ti souffrir si ala baa nzoni na ndö ti pasi ti peuple centrafricain ape. A-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, ala baa même na ya ti comité d'organisation so, est-ce que ala baa avictime ayeke na ya ni? Ala so akui senge, afamille ti ala akui senge, est-ce que ala yeke na ya ni? Ala fa na mbi avictime so ayeke na ya ti comité d'organisation so. Ala wani ayeke ministre, mo gue sara nyen na ya ti comité d'organisation ti dialogue? Atene mo gue comme pouvoir public. Quel pouvoir public? Ministre, mo na kua ti sarango ni ape. Si mo gue duti na ya ti comité préparatoire ti dialogue so abaa tënë ti pasi ti amolenge ti kodro dans son ensemble, sara kua ti mo ti ministre mo. Pourquoi ala yeke, hein? Ngbanga ti nyen ala yeke cupide tongaso na ya ti kodro ti e? Ayeke normal ape. Bon, e mu so e za na tere ni. Ala gbu tere ti ala ague aza na ya ti comité préparatoire ti dialogue. Atene ahunda dialogue, ye so inclusif, ala tene ayeke républicain. Mais ayeke discuter entre ennemi na ennemi la e discuter, hein. Ala so kue ague aduti na ya ti ye so ka so, est-ce que ala yeke ennemi ti mba wala ala yeke acamarade ti mba? C'est comme si ala lango na ya ti même da, mais gi chambre ti ala laa kangbi, hein. Ala yeke acamarade ti mba. Ala baa comment ala ma tere titene asigi na e mbeni budget estimatif so akpa ala. Et justement, mbi yeke luti na ndö ti budget so kete titene acentrafricain ama ni. Na ya ti budget estimatif so, mbeni partie ayeke daa, mbeni rubrique ayeke daa so ala iri ni atene équipement de veille. Mbi ye acentrafricain ahinga atene équipement de veille ni so, c'est-à-dire que ala za ni tongaso senge ape, ayeke akawa. Aye titene ala nyon, ala aye ni, aye ngangu atoka cœur, atoka cœur. Na ya ti équipement de veille so, nyen laa ala za daa? Ala za lait en poudre. Pendant ce temps, na ya ti équipement de veille, ala yeke wara café, ala yeke wara thé, ala yeke wara ye kue, mais ala za lait en poudre. Akota ababa na akota amama. Mais équipement de veille ni laa ayeke veiller na lait en poudre. Titene ala sara nyen? Ala sara lait. Titene ala gue nyon ngu ti me ti bagara kâ wala ala gue sara kua tënë ti kodro. Équipement de veille en principe ayeke gi café na sucre rapidement. Ti sara économie parce que kodro ayeke na problème. Mais ala hunda lait na anyen et puis ala za boîte ti lait ni ayeke 4000. Gi Nzapa oko laa ahinga mbi fa ni kue ape. Mais gba ti ye so ala fa. Après ala hunda sucre awe. Ala ga hunda encore mbeni qualité ti mbeni sucre. Sucre à Canderel. Bon. Wala tongana ala yeke na ya, ala yeke na adiabète ti ala ou ambeni akobela ti ala ou ambeni aye ti ala, ala gue ti sara nyen? E na ngangu, hein? Atene sucre à Canderel. Mais tongana ala yeke na adiabète ti ala ou ambeni akobela ti ala, ala gue ti sara nyen na ya ti comité so si il faut avo na ala ye selon santé ti ala, problème ti santé ti ala, sucre à Canderel ni. Et puis sucre à Canderel ni ayeke 4000. Et combien de sucre à Canderel? So tene na ala. Est-ce que ala ye kodro so? E za sucre à Canderel ni. Ala gue ngbii ala hunda mbeni ye toujours na ya ti équipement de veille. Thermos GM. Thermos, hein, donc thermos GM et puis na bouilloire. Donc thermos GM ni ayeke 25 000 et puis bouilloire ni 25 000. Hi! So gi oko comité de veille so laa. Un équipement de veille so. E do akete akete ti équipement de veille so. E gue na ya ti matériel informatique. Na matériel informatique ala hunda vidéoprojecteur. 500 000 montant ni laa. Vidéoprojecteur titene aprojeter nyen na ya ti comité ni? Comment alidarasa afa azo? Comment a-Alkatim afa azo? Nda ti vidéoprojecteur ni laa. Bon, alidarasa afa azo si ala ti mu avidéoprojecteur ni ti projeter so, ala yeke na ya ti comité préparatoire ni ape. Nda ti vidéoprojecteur ni so ayeke nyen? Nyen laa ala yeke na ni, ala yeke na besoin ni si apeut fa gi titene amu support ou aza na ndö ti feuille ala baa ni pepe, ou alouer gi mbeni ye ponctuellement ape si avo ni titene après ague na ndo wa? So esprit ti nzi na ala kue. Ala nzi jusqu'à na ndö ti mene ti acentrafricain. Ala nzi étant ministre alingbi ala ape. Ala ngba ministre ala nzi alingbi ala ape. Il faut ala gue na ya ti comité si ala nzi. Et puis ala ti opposition, parce que nzara afa ala ngbii na ya ti opposition, ala ti kui na ya ti opposition. Ala gue na ya ti comité préparatoire ni tene ala wara ye, ala te quand même ala kpengba. So bêtise ti nyen? Ala lutter na opposition ni tënë ti so fade. Nda ti ye so ala dekongo ngbii so ayeke tënë ti so. E continuer na ni. Ala hunda ordinateur portable, il faut neuf ordinateurs portables. 450 000 francs. Nda ti nyen? Hein? Nda ti neuf ordinateurs portables ni ayeke so wa? Ala yeke na ordinateur portable ape. E za so yamba. Atene na ndö ti rubrique ti santé. Masque, 12 500. Masque ti nyen? Même covid so ague na ala na Bangui kâ so ala yu masque mingi. Même président ayeke yu masque, zo la ayeke yu masque kâ. Ala yeke gue na aréunion ti ala ti ministre so ala yu masque. Si ague ti hunda paquet ti masque 12 500, et puis ti hunda gbani. Na esprit ti nzi kue, ala peut ti fu mapi ala kanga na hon ti ala ape. Mais amasque so Martin Ngouandjika afu ngbii so apeut ti mu na ala. Ye kue ala yeke baa gi mauru na ya ni, et puis kodro ayeke ngba gi place oko. Ala hunda gel désinfectant. Atene valeur ni 7500. Et puis nombre ni, n'en parlons pas, mbi tene gi ala yeke dekongo. Et aso kue so ala ye zo azi yanga so atene na ndo ni ape. Bon, agel na ye so kue so ayeke kete acentrafricain ala denge le ti ala, ala baa. Mbi mu na ala intéressement ti amembre ti bureau. Amembre ti bureau ti ye ni. Amembre ti bureau ni ayeke mu na zo oko oko 9 millions. Zo oko oko 9 millions. Comité préparatoire ni adurer 3 mois selon ye ni. Donc zo oko oko 9 millions. Et puis ala yeke 16. Donc 16 fois 9 millions, ça fait 144 millions. 9 millions. Et 9 millions. 9 millions. C'est-à-dire que aministre ni, ala nzi kangbi alingbi ala ape, ala ga ti nzi na ya ti comité. C'est-à-dire que ala bongbi ngiza ti ge ti ala ti ministre na angiza so kue ala yeke nzi na ya ti budget ti kodro so. Et puis ala ti opposition so, comme ala kui nzara mingi na ya ti opposition, ala wani apapa ngbii, aye ti fâ même aye ti akundu ti a-opposition ni kue, ala ti diviser ya ti opposition ni, gi ti gango na ya ti comité titene ala gue wara 9 millions. Et puis so atene mbi Kerembese, mbi londo mbi gue mbi nda ti mbeni parti politique titene mbi sara plaisir na azo. Na ya ti anzi ti ala, et puis mbi peut zi yanga ape parce que mbi na ya ti parti ni awe, mbi peut zi yanga ape. Zo aye ti zi yanga atene so zo ti zo tongaso, mbi gi zo ti zo ape, mbi gi zo ti Centrafrique. Mbi gi ti mbi gi zo ti Centrafrique, mbi gi zo ti zo ape. Ala baa mbi so bien te, mbi gi zo ti zo. Zo ti Centrafrique. Ka Centrafricain so ayeke souffrir na to, na do, na banga bongo ti e so, zo laa ayeke baa ala. Zo laa ayeke baa ala. Zo laa, ala baa mbi ye ti kamene tongaso 9 millions. Pendant ce temps pepe. Ala so ye awara ala, ala yeke na ya ni pepe. Donc azo apika ti ala ngombe na ya ti ngonda kâ, azo ayeke kui na ya ti ngonda kâ, et puis ala duti na le ti kodro ge na Bangui, ala yeke te pasi ti azo. Ala yeke nyon pasi ti azo. Bon, so ayeke amembre ti bureau laa. Ambeni adaa so airi ala tene ayeke asenga senga membre. Asenga senga membre ni ala yeke huit. Donc amu na ala 8 millions 100. 8 millions 100. 8 millions 100. 8 millions 100. Donc a huit membres ni so, ça fait 64 millions 800. La paix nourrit plus qu'elle ne solutionne, hein. La recherche de la paix. Et puis ça, c'est vrai. Ah, mbi comprendre pourquoi. Mbi comprendre pourquoi. Mais e a 12 apôtres e londo lani titene e permettre na ala titene ala gue ala te pasi ti ala ape, non. E londo ndali ti Centrafrique. E londo ndali ti intérêt ti Centrafrique. Ala sara erreur, vous bererez. Et ambeni azo ni ada atene secrétariat technique. Donc so équipe ti secrétariat technique, na équipe ti secrétariat technique, ala yeke na 450 000 francs par personne, nombre ti ala yeke cinq. 450 000 francs par personne. Donc ala tene même nginza ahon akota cadre. Ça fait 2 250 000. Et puis ambeni ada so airi ala atene assistant sous-comité. Assistant sous-comité. Nombre ti ala yeke cinq. 450 000, ala kue ayeke 2 250 000. Donc aministre ni, ala bongbi afamille ti ala, andeko ti ala, ahomba ti ala, atara ti ala, na a-ita ti ala agbu tere, na afamille ti ala, ala gbu tere ngbii ala ga baa ya ti comité ti dialogue ni. Ambeni so ala peut ti mu na ala poste ape so, aga pete ala titene ala wara anginza. Ama-ita ti e ti opposition ni ala londo na nzara kâ. Ka ala yeke ngangu ti ala e daa ape so, ala londo na nzara kâ, afa 9 millions so, ala kue akpe loro aye gi daa. Hio titene bon ala leke tere ti ala. Pendant que ala yeke résoudre problème ti Centrafrique na ya ti dialogue ti ala ni pepe, dialogue ni ayeke du kada, et puis ala yeke pomper nginza. Budget ayeke gue jusqu'à 305 millions. Et puis e doit gi ti yeda. Et so mbi Kerembese, mbi bembe ndo, didi singa ti mbi ti Kerembese ati na ndö ti ye ti ala, mbi gue mbi hinga awe. Mbi sara tënë awe titene ala sara réunion ti mu bendo ti gigi, ti bloquer bendo ti gigi na apartenaire pendant 3 heures de temps, ti hunda atene lo sara tongana nyen si lo hinga ni. Mais aye so mbi yeke hinga jusqu'à na gbe ti gere ti gbia ti kodro so mbi sara tongana nyen? Donc mbi doit ti fa na ala comment mbi yeke sara ka si mbi yeke hinga information ti mbi. Acentrafricain, mbi wende na ala ape. Comité ti dialogue politique so adoit dissoudre ni. Adoit ti arrêter ni. Ala so kue ayeke na ya ti comité so adoit gi ndo ti ala gue daa. Baa bango ndo ti mbi laa o. Parce que ala yeke sérieux ape. Na mbi, tongana même dialogue adoit sara na ya ti kodro ti e, asara ni na gbe ti Touadéra ape. Parce que fin de fin ayeke dialogue ape. Lo ye ti utiliser kodro ti e asigi na ya ti du, ayeke mara ti formation ape. Na abêtise so kue e baa so ape. Et ala comprendre que si ambeni niveau so, il faut e tene stop. Parce que ayeke possible ape. Ayeke possible ape ye so e vivre na ya ti kodro ti e. Ala ye nyen laa e vivre si e doit ti hinga que asi mbeni moment e doit ti arrêter bêtise ti e? E doit ti vivre nyen? E vivre mutinerie, e vivre rébellion, e vivre coup d'État, e vivre ye tout na ya ti kodro ti e. Nyen laa angba encore titene e vivre na ya ti kodro ti e nyen? Mais est-ce que asi na mbeni moment so e peut ti wara maturité politique titene e comprendre et puis e za intérêt ti Centrafrique na devant titene ague na dawa ape? E wani e yeke sérieux ape. Ala ye tongana nyen si azo amu e au sérieux? Azo apeut ti mu e au sérieux ape parce que e yeke sérieux ape. Mbi ti tene na a-ita ti mbi amolenge ti Beafrika, acommencer na gbia ti kodro. Même communauté internationale ahinga atene baa lo wani so lo yeke baba ti e, lo yeke sérieux ape. Aministre, amembre ti gouvernement so tout, zo oko ayeke sérieux ape. Classe politique ti e atene zo ayeke sérieux pepe. Mais est-ce que quand même e peut ti sara effort ti fa na azo ni que baa e yeke sérieux, mais aconfondre e? Et puis e ga sérieux, et puis e ngba sérieux une fois pour toutes ape? Pourquoi go ti e ayeke porter ape ngbanga ti nyen? Parce que e yeke sérieux ape. Puisque atene ala ababa ti e ayeke sérieux ape. Donc ça veut dire naturellement que e kue e yeke sérieux ape. Même mbi so mbi sara tënë so mbi yeke sérieux ape. Est-ce que la oko canard adu nyangu? Canard ayeke du gi canard. Mango ayeke du gi mango. Puisque atene ala yeke sérieux ape, donc kodro ni zo oko ti sérieux ayeke daa ape. E ye titene quand même e sara effort une fois titene e duti sérieux na ya ti kodro ti e. Azo ahe e mingi, abi e buba mingi, abaa e buba mingi. Ala baa martyr réunion so biri apassé so. Azo ahe ala na ngia. Azo kue ahinga, acentrafricain ahinga que asi mbeni moment stop. Baba, mama, mbi gboto fade ala tënë ti gba ti tene pepe. A-ita so gango ti ala laa, ala kiri ala ma limo so na début ni. Ala yeke comprendre que na ya ti kodro ti e ayeke sérieux ape. Comité préparatoire ti dialogue, ala gue ti wara 9 millions ni ti sara tongana nyen? Pendant que avictime ni ayeke pepe. Même ala so ayeke pika ngombe ni atene ala ga na dialogue ni pepe. Ala so ayeke avrai instigateur ti crise ni, ala bloqué ala na distance. Ala bloqué awa ti crise ni, ala so asouffrir, ala so afa asewa ti ala ayeke daa ape. Et puis ala gbu tere ti ala. Ala gbu na ya ti gouvernement, na ya, ala gbu tere ti ala na afamille ti ala na andeko ti ala. Ague abaa ya ti comité ni aduti daa. Non, il faut comité so adissoudre ni. Bango ndo ti mbi laa o. Ti mbi laa mbi tene so. Azo so, ils sont pas sérieux. Ala ye kodro so pepe. Ala ye kodro ti ala pepe. Patriote. A-ita ti mbi, mbi ngba na ndö ti so. Limo ti mbi ahunzi. Li ti mbi apeut ti sungba. Mbi pense kodro ti e adoit ti changer logiciel. Adoit ti changer logiciel. Na ya ti kodro so agénie ti changengo logiciel ni ada, Nzapa aye diko ande. Ala ngba nzoni, ala tokua mbi cœur so aye salaire ti mbi. Afa gi mbeni kete limo hio. Hio tongaso titene ala hinga atene e yeke gi na azo so ayeke insérieux na li ti kodro ni. Akomanse na président ni. Aye triste. Aye triste. Aye mawa. Et puis aye vundu. Mais acentrafricain ala zi le ti ala o. Ala zi le ti ala. E yeke en train ti perdre kodro ni. Mbeni temps ala yeke lango azingo ahinga atene acomprendre que baa Centrafrique e perdre ni, awande amu kodro ni. E perdre ni parce que atrouver que na ya ti kodro ni azo so aye sérieux ada ape. Donc ague ti gi asérieux kâ titene aga diriger e. Et c'est ce qui est en train de se produire. E yeke assister na ye so ayeke iri ni atene remplacement numérique na ya ti kodro ti e. Mais ti mbi ni, tongana mbi kui ape mbi tene. Ala tokua mbi cœur so aye salaire ti mbi. Ala ngba nzoni, afa gi kete limo hio so mbi sara ni titene ala hinga ye so aye tambula na mbage ti kodro kâ. Mbi ti tene na azo ti comité préparatoire ni ala za ye ti ala so. Mbi hinga tongana ala za ni. Ala za ni, ala sara gi kua ti kodro. Et puis au fur et à mesure tongana ye ni aye clair ape, mbi sigi si atene na ndö ni acentrafricain aye ma. Mbi tene mbi na ya ti parti politique ti zo pepe, mbi na parti ti zo pepe, ti mbi ayeke tënë ti Centrafrique société civile. Et puis e doit ti changer société civile. Go ti société civile adoit ti hon, ahon ti aparti politique tout. Tongaso e équilibré ni. Mbi hunda na azo ti Bangui société civile kâ ahinga atene baa mbeni zo ti ala ayeke, lego ti ala ayeke. Et puis mbi yeke londo na ni ge, mbi gue na ni na ya ti Bangui, e tambula kete kodro kue.